lagi videoin Jaguar. Jaguar lagi tidur. Dan kalau kalian dengar ini suara ngorok, jadi cowok-cowok itu aku juga nggak tahu sih ya, apa cowok-cowok aja atau yang jenis lain. Kalau tidur ngorok juga ya. Tapi anjing aku Jaguar itu ngorok guys kalau tidur. Nih kalian bisa dengar ya. Dia kebangun guys karena dia notice langkah kaki aku. Tidur sayang, it's okay. Bobo. Oh. Dia ngantuk banget. I don't like want to doing anything, mom. Hey baby, wake up.